Ini kan ngomong Vi. Ini perjalanan ke Telaga Menjer. Lokasinya di Wonosobo. Lokasinya sangat strategis dan beliau-beliau. Yang lalu ya. Let's follow us. Alah piye Mau Vi, kita perjalanan ke Telaga Menjer. Liburan Natal dan Tahun Baru. Jalannya menanjak, Jalannya berliku-liku. tinggi dan berliku. ada pipa besar. Pipa besar sekali. Pipa pam. Gede banget. Keras pun. Awas tikungan tajam. Awas. Telaga Menjer tuh indah sekali. Banget. Waduh. Gede banget. Aduh. Di sini banyak Aja ngepet aja nak ngono ya. Saya keponon. Aja muter-muter. Ngelung kok kamerane. Tanaman apa iku mah? sawi, tomat, lombok. Banyak tanaman tumbuh di sini. Karena Sama wis mak. Gak apa-apa ra. Tapi 10 menit sih. Gunung apa ya? Nggak tahu. Ini dia. Oh, dia. Selamat siang dia. walaupun panas tapi jalan. Pipanya gede, pipanya Kayak seluncuran juga. pipanya besar sekali. Iki 1 menit loh. Ya, 10 paling diam 5 menit. Pipanya besar banget, Mbak. Indah sekali. Ada PLTA, Garut. Ada orang jalan, ada online. Itu kan aneh. Bebe, tak mungkin. Ayo kalau goyang. Kasih aku. Sampai mana itu, Mbak Bia? Nah, judulnya dari Liburannya sama. Telaga Menjer. Ini sampai Desa Maron. Desa Maron di Telaga Menjer, Garut. Ini namanya Desa Maron. Pipa. Besar. Mana besar sekali. Itu pipa air dari gunung. Ambil air dari gunung. Besar sekali. Sikire miku mah. Kamit. 4. Kita mau ke hotel. Hotel Delwa. Permisa. Udah nyampe di Telaga Menjer. Nah, itu di syuting. Telaga Menjer. Sudah nyampe. Akhirnya. Tadi di Samoa. Jadi. Ora iso parkir, ora mlebu ya. Ketemu ya?
masuk aja. Welcome. Ya, terus. Ayo kalau banjir lagi nih jalan. Airnya bagus sekali kok di atasnya gunung. Beautiful. Beautiful, hebat. Saya sampai Gila. Bukannya renang. kita Apa oma? Ya. Mas. Nak terus. gimana airnya hijau deh. Mas ya. Nganu neh. Ini kok syuting. Naik perahu wisata ya. Naik perahu wisata. Lalu pernah agak delok tuh. Ini mau wisata nih. Nah, tekan dulu dong. Tekan. Dulu bawa apa ya?